Minung ka si bangin ka thinlung kil tein kan tan tlang khuadawpi kha ka ngai ṭheo. Ka thlalau nun in khuachung a ka vung lut i sanhnem run in dawh bel cu ka hmu ti hna lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak dai kultuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan biak run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Hlan lio mikip tawnnak kan lungrawn khuadawh cu thingruang mang cang hna tlai run ruang ah maw nichuah le nitlak pang in riaklang vate bang kan van dawtmi cheukhat cu thlanmual an liam cang. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kuttuai in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhat hna kan biak run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Maw kan sakhnem run in le maw a chung thilri vutcam na caan na hmun cuan zawn ah le rampa sal ṭha le kan tu khale dawtmi hna kiangnak nun ni ah cul cu ka tel hrimhrim lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kultuai in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhat hna kan biak run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Thukil hriang a tangmi run in le maw kan zuat saṭil hna aw zei pei maw nan lawh e. Teima hram ko u cerlia mithar tlang tikah zingnu thluachuah thar lungruang par kan tlan ṭhan lai. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kultuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhat hna kan biak run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Zingnu kan thangṭhat. kan biak run in hna aw zei tawn he nan tawn a fak khun. Vaurawng cun thil vanralvennak kan ram miphun dothlennak ah zan fatin fundraising in siseh thazaang in siseh kan tlang aunak hmun in kan in don ṭhan hna. Tuzan zong sunglawi tein caan hman i zuam hna usih. Zeicahtiah raldohnak ah hmai ah kan u kan nau kan ralkap hna nunnak pek in suimilam 24 chung din loin rian an ṭuan cuahmah i ramchung ramleng in kan u le hna kan pa le hna ih caan hmanh nei loin khua an khang cuahmah i hi a dik lomi ningcang loin midang uk a duhmi hna ralhrang hna le mah lawng bawi mah lawng ṭhancho a duhmi hna lungput vialte kan thlak khawh nakhnga ding caah le kan tei khawh nakhnga ding caah chunzan khua khangtu kan u le kan pa le hna vialte an um i cu lakah kannih zong samfang aw te tal hi miphun dothlennak ah kan ṭhahnem ve hnga maw tiah zan fatin khua kan khan, tlang kan au, fund kan kawl, kan dihlak in kut kan samhṭinak hmun pakhat vaurawng a si ve caah lunglawmnak chim cawk lo kan nei i tu bantukin caan ṭha caan sunglawi tuzan zong kan hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian caan ṭha kan petu amin ka thangṭhat i tuzan ah hika a kan zohmi nan dihlak zong upatnak kan in pek hna. Nanmah ruangah miphun dothlennak i kutsih in hmunkhat te ah lungrualnak, lungtlinpinak le hmunkhat ah dohṭi duhnak lungthin a neimi minung tampi hna nanmah ruangah nihin ni tiang kan ral dohnak zong a ṭhahnem i a nung ve. Nanmah thapeknak um hlah selaw vaurawng zong hi a dih cang hnga i kan dothlennak zong hi tampi hnu ah a tolh cang hnga ti kha ruah khawh a si. Tuzan ah a bik in Thantlang caah Thantlang lak khawh ṭhannak ding caah ral kan do cuahmah. Mithmuh kuttongh a si ko caah tampi chim a hau in ka ruat lo. Kan ralkap hna nih zei bantuk tiang dah rian an ṭuan cang, mipi nih kan theih awk hnga ding a tlakmi cu nan theih ciomi, kan theih ciomi tluk kha a hong si. A tang rihmi ah hin hinak fak chin lengmang in dohnak a um kho. Kan ruah cia lengmang bantukin ral pakhat kan doh tikah hmun pakhat kan lak tikah hmun pakhat kan kah tikah a hnulei in ralhrang hna lei zong nih zeitluk in dah cu hmun cu lak ṭhan awkah le cucun an ralkap an ral ṭhalo hna hmai an chiahmi hna an ṭhawnnak hnga ding caah an hnulei in zeitluk in dah bawmhchanhnak an i zuam ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Cu ve bantukin kanmah mipi ralkap lei zong in hmai an kal tikah hnulei in nangmah bantuk keimah bantuk nih kanmah le kan si khawhnak lam cio in hnu ah kan dirpi hna i an herhmi kan chanh khawh hna i thazaang in siseh hriamnam in siseh phaisa chawva in siseh ei le din in siseh lungthin in siseh kan dirpi hna lawnglawng ah hmai ah a nor kho ding le teinak a hmu kho ding an si kha tuzan zong ah hopo nih kan fianmi si ko caah tuzan zong ah thazaang rak kan pe rih ding in kan in sawm hna. Kan dihlak hmunkhat te ah kan kalṭi ahcun teinak kan hmuh ko la ti kha kan chim lengmang mi a si. Tuzan ah a sunglawi khun in hika ah van thenh ka duhmi cu caan sau nawn te keimah pumpak zong nih ka hlam i mi tampi nih nan hlam cio lai ti zumhnak zong ka nei. Cun a theih zong nan theih cio lai tiah zumhnak ka nei i amah tu nih a herh ning zat tu in theihternak zong a van kan tuah te lai. Hika kan u Papui tiah kan auhmi a si i nan theih cio dih ko. Hika Laimi ah kan neihmi kan neihchun minung pakhat a si ve. Amah le a talent ah Chin miphun kan nunphung kan pupa sining vialte a dothlat i cucun chanthar ah media lei ah bochan awk a tlak taktakmi kan u pakhat a si ti kha hopo nih nan theih ciomi kha si. Tuzan ah ruah lo piin hika hin caan a kan pek khawh i hmunkhat ah kan ṭhutṭi khawh caah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cungah kan i lawm tuk ti zong kha van chim ta ka duh i amah nih a herh a ti ning paoh in theihternak zong atu lio i a tuahmi, a ṭuanmi, a dirhmun ti bantuk mipi nih theih awk a ṭha a timi tiang kha cu theihternak zong van kan tuah te law cucun a bikin tuzan ah ruah lo pin kan i ton hna caah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Vaurawng nih cungah lawmhnak kan nei ti kha hawihlan bik ah van chim phuan ta ka duhmi si. Le tuzan cu nan theih bantukin kanmah lei in cun zarhte zan a si. Zarhte zan hi cu zalong tein caan kan hmang. Minung tampi kan ṭhu tuk theng lo. Sinain caan tawite chungah sunglawi tein caan hman kan i zuam hna lai. Hika hin nan dihlak te share rong rak kan bawm u law thazaang phaisa thazaang zong in thazaang rak kan chuahpi rih u. Star zong kha thazaang rak kan pe rih u ti zong kha sawm ka van in duh hna. Le kan program ah kan kal colh ko hna lai tuzan cu. Lunglawmhnak tampi kan nei i hika hin kan u Papui ka van sawm colh ko lai i amah nih zalong tein caan tampi kan nei, amah caan lawng te kha si. Cucaah cun hika hin a lung ummi a herh a timi kha a herh ning paoh in bia a van kan chimh lai i amah nih kan dothlennak kong he pehtlai in amah nih pumpak i a hmuh ning zong siseh, cucun a hmuh a tonmi experience chung zong in siseh, media kong he pehtlai zong in siseh, tuzan ah hika hin ka kang zan kan ti ko lai. Amah nih herh timi paoh cu theng kha theng ti um loin zalong tein vai bia van kan ruah ding in upatnak he ka van in sawm. Upa pui nangmah caan van si colh ko selaw. Siseh, aw nan van thei ko fiang maw? Ai lei kan nak siam lo le. Ai thei ko he. Okay. Vaurong zun thil rianṭuannak ah ai telmi vialte langpar in nan kut kan tlaih hna. Hi rianṭuannak ah nihin ni tiang ram le miphun ah ralkap bantukin thazaang chuahmi vialte hna kan upat hna. Tuzan ah ramchung ramleng in a rak kan zohtu hna rammi vialte hna a langpar in nan kut kan tlaih hna. Lunglawmhnak zong ka ngei. Tuzan i ramleng lei cun nan zan si i kannih ramchung lei cun kan zing si le kanmah ramchung lei in ka van chim lai. Tuzing hi kei ka van i tel ve nak hi tutan Thantlang lak ṭhannak ding program ah GTRO nih tuzing ah biachim dingin caan an van ka pek ve le tuzing ah hin Vaurong zun thil in rammi hna nan sinah tlang ka rak au ve nak si. A hmasa bik ah van chim ka duhmi cu Vaurong zun thil nan rianṭuannak hi ramchung i ralhmai ah a dirmi ralkap hna bantukin kan ralkap hawi ah kan in ruah hna. Zeicah kan ti si ahcun nihin ni kan raldohnak ah hin ralhmai i a dirmi le meithal ai putmi hi pakhatnak cu kan si lai nain pakhatnak tluk in a biapimi cu ramchung ramleng hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah tlang kan aupiaktu hi nan si caah hin keimah kan hmuh hna ning ahcun tutan kan dothlennak ah hin kan battalion pakhat bantukin kan hmuh hna i ṭuanhawi pakhat bantukin kan hmuh hna i kan upat hna ti kha van chim ka duh. Cun nihin ni tiang kan dothlennak ah ramleng lei in a kan dirkamtu hna miphun hawi vialte hna lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Lunglawmhnak kan chim zungzal ko nain Vaurong zun thil ah lunglawmhnak bia hi van tang ta seh ti ka duh ve caah ka khat tein ka van telh duhmi cu ni ni caan i ral kan dohṭinak ah har ngai in nan neihchiah, nan chawva, nan thinlung, nan thlacamnak nan pekmi hi a lak si lo. Nihin ni ah mithmuh kuttong in bia a chim i rian a ṭuan cuahmah. Hmailei ah tuanphung bantukin tuanbia ah ai ṭial ding lawng te nan si caah hi dothlennak ah ai telmi vialte hna lunglawmhnak nganpi kan nei ti kha ko tiin ka van chim. Tutan ah hin zeidah ka chim hnga ti hi ka ruat pah. Kan tlangtar cu Thantlang lak ṭhannak ding caah tlang au si. I Thlantlang vutcaam ah a cang ciami Thlantlang kan la ṭhan lai timi hi cheukhat caah cun tha zong a chia ngaingaimi si. A ruah awk zong a har ngai. Zei dah kan i tuah ti lai timi kha ruah a fawite. Sihmanhsehlaw Thlantlang hi kan lak ṭhan lo a si ahcun nihin ni ah Laimi, Chinmi le Thantlang vawleicung kan nunnak ah kan i lungsak kho lai lo. Cucaah a vutcaam lawng zong khika i a vawlei sawh zong kha kan lak hrimhrim kha kan kut cungah kan chiah hrimhrim a hau caah nihin ni ah thachia lo tein kan lak a hau ṭhan ko timi kha kan au ṭhan hna lai. I Thantlang kan lak ṭhan a hau timi nak hmanh hin tutan ah hin biapi ah van thlir ka duhmi cu Thantlang cu lak a herh ko. Sinain tuan ah lak a herh timi le kan lak khawhnak ding ah cun cu hlan nakin thazaang kan chuah deuh a hau timi kha tutan ah hin aupi ka duh. Cu hmanh ah cun ahodah a biapi timi kha biapi deuh in ka van chim te lai. Nihin ni ah Thantlang cu nan hmuh bantukin kan hmuh cio bantukin ralkap nih kan mithmuh ah an kan ṭhawl i kan zaam pah bu ko zongah an kan kah i kan ṭah bu zongin thlachiat an kan ruat lo le an kan dawi. Kan ke kan pheh le cangka bakin kan inn kan lo kha an kan duhpiak dih ko. A si kho lo tiah CDF le CNA hna nih kan fuh i si khawh chung kan ven kan ven bu zong in nihin ni ah ngol lo bakin an kan kah. Kan hriamnam ai thlau tuk. Sihmanhsehlaw Pathian bochan le rammi hna bochan in CDF le CNA nih nunnak thisen tal kan pek ah tiah dirkamh a si i nihin ni ahcun Thantlang palik sakhan cu rammi nan thlacamnak thawngin kan kut ah a phan. Sihmanhsehlaw hi vial hi zoh tikah kan dothlennak Thantlang a laknak ding ah hin tam tuk tang rih. Rin awk ṭha lo. A ngaingai ti cun nan thei bantukin nihin ni ah uico hna nih ralkap ralhrang hna nih zeitindah an tuah ti ahcun an vanlawng neih chun vialte an van chuah ko cang. An meithal an zenkuan vialte an van chuah cang. Nihin ni ah Thantlang cu ngol lo bakin vanlawng nganmi in helicopter he hriamnam nganmi he nichiar in an van fuh cang. I Thantlang le Hakha hi lawng hin nihin ni ah hin kan i do ti awk tluk in kanmah hi an i hmaichon. I an mitthlam ah kan cuang i an thinlung ah an hacang an i rial hnawhmi ah hin Thantlang kan si hi. Nihin ni an zinkuan vialte le an vanlawng le an ralkap vialte kanmah lei an hoih tikah kannih nih Thantlang kan la ṭhan lai kan ti tikah zeitluk in dah kanmah lei kan i timh ve? Zeitluk in dah Thantlang lei mi kan tha a ṭhawn timi kha atu ahcun kan sum kan i tah hau. Anmah he hin atu lio cu CN, CND Chin miphun ni ramkip ah paih nan tuah i pasal ai timi nih bual ah chuah cio si. Ni ni ah an kan chuah hnawh i an hriamnam he an thazaang he bual ah an chuak cang. Thlantlang ah kan i ṭhua lai ti si tikah Thlantlang a dawmi hna, Chin miphun a dawmi hna, kan vawlei, kan miphun a dawmi hna, mino hna, nu le pa hna, ramchung ramleng rammi hna kan chuah a hau. Kan zoh sawh awk ṭha lo. Rak chuak u law tutan ah hin Thantlang cu kan la ṭhan hna lai i Sinain belte na ummi cu kan hngalh dingmi cu Puai zoh a si lai lo caah ral i doh si. Ral dohnak ahcun meithal in i doh si lai caah a pakhatnak ah kan meithal a biapi tuk. Nan kan damhpiak ciami zeimawzat te um. Sihmanhsehlaw Makhi nih khin atu i an van i chuahpimi an hriamnam le an thazaang kha zeidah a lawh lai timi kha nihin ni ah kan ruah a hau. Cucaah a pakhatnak ahcun Thlantlang kan la ṭhan lai, kan kut cungah phan hrimhrim seh kan ti si ahcun kan kut ah hin meithal ai chap ve hau. Anmah lei zong nih an meithal an thlen, an hriamnam an thlen, an biuha an thlen, minung an chap. Cucaah kanmah lei zong ah hin thlenmi kan neih hau, chapmi kan neih hau, kan tam deuh a hau, kan ṭhawn deuh a hau. Khat te van ka rai van ka ngaithiam ta la phone ka van riam ta la. Duhsah ten duhsah ten. Lei cu kan phone tun chom le a ruah zia nan van ka thiam ko. Kan umnak hmunhma nih a pek lo caah. Cucaah ka chim duhmi cu Thlantlang kan kut cung um ṭhan seh kan ti si ahcun nan duh kan duh a si ahcun bia in ṭuanmi rian a si lo caah raldoh a si caah a pakhatnak ah ralkap kan herh, hriamnam kan herh cu si ko. Cu ralkap le hriamnam cu ahodah ṭuanvo a nei? Nihin ni ah ral hmai ah a dirmi hna kan ralkap hna CDF le CNA pawl hi zeidah kan lawh timi hi nan kan theih ko i cun biatak deuh in kan tuaktan la nan ti si ahcun ruah kan hau ve. Kanmah lei zong nih ruah a haumi thil tampi a um. Ecah kan thazaang kha ai chap hrim hau. Nihin ni ah kan ralkap hi ti ko lo cu a sining tein chim caan a si caah kan thazaang a der. Kan hriamnam a der cang. A tlawm cang. Cucaah hriamnam ai chap lo, kan ralkap kan i chap lo si ahcun nu le pa hna Thantlang luh ṭhan kan mitthlam kan cuantermi le Thantlang lak kan kan duhmi hi a ruahzia nan kan thiam a hau rih men lai. Cucaah kan thazaang kan chuah a hau. Nehemiah nih a chimmi bia cu rian Jerusalem kulhnak vampangpi kan remh lai, kan sa ṭhan lai kan ti si ahcun kha nan ban tha nan ṭhawnter a hau tiah a ti hna. Le Rem ṭhan a duh taktakmi Jerusalem khuami nih an van tha an ṭhawnter le a thla chungah thlapa chungah hin an remh dih. Thlantlang hi kan kut cungah um seh ti kan duh si ahcun thlakhat chungah a um, a um kho lai ti ka zumh. Sina belte in kan dihlak tein kan kut kan samh ve hau. Kan samh lo tinak si hrimhrim lo tutan ah hin Ramleng lei hna le bang cu zeitluk in dah nan baat? Pastor te tiang chungkhar zeitluk in dah nan har ve ti kha kan hngalh. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan i hnek a hau. I hnek lawnglawng ah tuah khawh dingmi rian kan hrihmi si. Thlantlang lak ṭhan, tilim operation kan timi hi kan baat hnu ah thazaang chuah ṭhan hna usih, ṭang ṭhan hna usih, i hne usih ti si caah zei kan ti hnga? Ramleng lei Nan ba ko nan van i hne ko ne rih u. Cun tutan ah hin phundang in aupi ka duhmi cu ramchungmi nihin ni ah kan thazaang chuah deuh hna usih. Ramchung mi hmanh ah a bik in kan mino hawi hna tampi nan rak chuah a hau. Nihin ni caan hi i hnek dirhmun a si caah ral hmai a dirmi hna kan ralkap hawi hna zaangfak ngai an si ve cang, an ba ve cang. Cucaah mino hawi hna ral kan doh ka ah tindan kan kai lio ah minung a za in a thong kan phan kha. Uniform a thong kan i hruk dih kha. Cucaah kan mino hawi hna khoika dah kan um cio hna. A cheu cu nupi pasal ka nei timi zong kan um lai. A cheu cu siang ka kai lai timi kan um lai. Ka nu le ka pa ka zohkhenh lai timi kan um lai. Kei cu khua lei ah mino ka ṭhi hruai tiah a timi kan um lai. Hmaan. Sihmanhsehlaw makha kha kan ruah ṭhan a haumi cu thlantlang kan lo hmaban khuai um kan sawh ciami a seh lawng kan seh i a hran lawng kan hrantermi kan lak khawh ṭung lo si ahcun nangmah zong na um kho nuam lai lo, nangmah zong na chungkhar zong na khua zong nangmah ca zongah ral a si kho rih mi si. Cucaah cun na umnak hmun rak kir ṭhan ko. Zaangfah tein siangkai caan a si bak lo. Cucu kan theih piak ko u. Fimnak na cawn lio ah na hawipa na hawinu kha ral hmai ah awlokchong in a dir. Cucaah zaangfah tein siang a kaimi hna Delhi ah, Aizawl ah, Rangoon ah, ramdang ah rak tlung bak u. Ai lim lo. Rak tlung ko u. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu le pa hna, na fanu na fapa kha a nunnak kha na siang lo, na mawh lo, nu le pa nih sianrai si lo. Sinain zeiti si hmanh ah na thlauh peng ko a si ahcun nin ni i Min Aung Hlaing ralhrang nih hin nangmah kha hrin an hren peng ti bak kha na hngalh hau. Cucaah nu le pa hna kan fanu kan fapa hi van fial ko cang hna usih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nihin ni ah cheukhat ramleng lei ummi zong kan si ah ramchung lei ummi upa kan si zongah ramdang kal kan mitthlam ah ramdang kalnak ding lam le kal ning ding a tuaktanmi kan um tiin ka ruah. Cucaah cun ramdang kal caan a si lo. Ramdang kal caan a si lo ti hi kan theih piak u. Cun ramchung mi nu le pa hna nan tha a ba, nan rethei, ralzaam nan si fawn cheukhat cu. Cucaah nihin ni dothlennak ah hin ram ramleng lei kan u kan nau lawng hi kan rin deuh sual hna maw? Ramchung nu le pa hna nih nihlawh, chawva, ngeihchiah, tirawl, caan, kan thazaang kan chuah ve hau. Cucaah hi dothlennak ah hin atu ka chimmi pawl khan zei in dah kai tel khawh ve timi kha kan ruah a hau. Kan i tel lo tinak si lo. Nu le pa hna nih zeimawzat nan thawh, nan kan pek, nan kan ṭhenh, nan kan cawm ko. A za lo. A za lo. I hnek kan hau timi hi atu ahcun kan hngalh hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan mino hawi hna a hmasa ka chim bantukin ral hmai ah va dir cu ahohmanh nih kan ṭih cio nan ṭih cio. Nain tutan dothlennak ah cun kan dihlak tein Thlantlang Hakha timi kuang hrawn ah cawrun narun bantukin kan kal lai i rian ral kan do lai tinak si lo. Rak chuak dih usih law khem a rawl kan chum lai a cheu nih a cheu nih vok ar kan zoh lai a cheu nih dumhau kan tuah lai a cheu nih thing kan hlam lai a cheu nih kan ralkap pawl cu puh kan tuah hna lai. Thohpuh khate khan tuan ding tampi a um. Meithal put lawng hi hi dothlennak ah hin mino kan rian a si lo. Cucaah ṭih hlah usih. Kan mino hawi pawl hna, ramchung ummi hna, a hlei in Ṭiokam Mizoram hrawnghrang i ummi hna kan mino hawi hna van kan naih deuh u law kan pawng deuh ah hmunkhat deuh ah hin hong kan dirkamh u law kan tha zong um deuh lai. Kan i hlat tuk. Cucaah tuzing ah hin a hlei in kei cu van chim ka duhmi cu hi dothlennak au ṭhannak ah hin ram lei ramleng lei lawng kha forh le van in hne ko rih u nan lungdong hlah u ti hi cu kei cu uh, ka lung a ṭha lo ngai cang. Cun zoh zong a chia pah ramchung mi caah hin ramchung mi biatak tein kan chuah hau. Kei ka hmuh ning ahcun ramchung ral a si caah ramchung ral teinak ding ahcun ramchung mi kan biapi. Ramchung mi ral si, a ral hmunhma zong ramchung, harnak a tongmi zong ramchung kan si. Cu pinah kan tei te tik zong a lan kan thlainak ding zong ramchung si. Cucaah ramleng bawmhnak in kan tei dingmi hi kan duh awk si lo. Ramleng lei nih hong kan bawm hlah u ka tinak si hrimhrim lo. Cu nan theihthiam lai ti ka zumh. Cucaah ramchung mi a bik in Thantlang kan la ṭhan lai kan ti si ahcun Thantlang min ai telmi Thantlang khuasa pawl Thantlang peng Thantlang mifa a pakhatnak ahcun kan ri a theih hau. Ka van ti deuh lai. Thantlang khuami inntung a bunhmi hna tiral lei ah a hlat deuh ah a ummi hna atu cu rak tlung u law lam naih deuh tiah Thantlang kan helh hum hna kan tumtel hna kan teltum hna la. Cucu kan sawm hna. Nan van i thawh ve hau cu mi rian ah kan chiah sual maw mi hi a ngaingai cu kanmah rian bak si. Zeimawzat cu kan kan zaam ka ahcun phaknak hoihnak poah ahcun zaam cu hau. Sihmanhsehlaw atu ahcun kir a hau cu. Atu ahcun hong bih hong naih ṭan lak a hau. Cucaah a pakhatnak ah upa pawl Thantlang nu le pa pastor te hna khuanu khuapa te hna hruaitu upa te hna hlat deuh i a ummi kha van kan neih u. Cun mino hna hong kir u. A langpar in Thantlang zeidah a lawh timi Facebook i online in a hlattu le a zohtu le a ngiatu lawng si hlah usih. Cucu uh, kan fian a hau tiah ka ruat. Cun nihin ni ah khika hmun ah ral zeitindah kan doh timi hi chimthlu a ṭhat ve lai lo caah kan hngalh bak dingmi cu ral a do liomi hna nih an herh bakmi meithal zenkuan cucu nihin ni ah an tleih a tling bak lo tleih tling lo pi in an neihmi hmanh hi a tlak tlai lomi in ral an do. Atu cu Min Aung Hlaing nih fighter le helicopter bakin hriamnam nganmi he bakin a van hmaichon ve cangmi si caah kanmah lei kap in kan meithal hme tete khan cun a ngah lo ti si lo. Asinain a si awk si ti lo. A um ciami kan ralkap hawi minung tlawmte Mu anmah lawng cun a si awk si ti lo. Meithal kan tlaih tin lo zongah kan pasak in kan cep kap in pok hna usih law Thantlang hi kulh hna usih law a kap khomi nih kap usih. Thazaang pe khomi nih thazaang pe usih law thla a cam khomi nih thlacamnak tal in kulh usih law kan meithal kuan bantukin hmang usih law dir on ve usih law cucun Thantlang hi kan kut cungah um la ti ka zumh ko. Hi lio ah hi tluk in a biapi tuk mi dirhmun kan dir lio ah cakei mei kan tlaih i ka thla maw that ka tlaih law law that timi i kan um lio bak ah Thantlang hna cu CDF le CNA nih kan la kho lo kan la thai kho la lo kan hriamnam ai ai thlau tuk an ṭhawng tuk Nepiro pi hna khi tei ṭung lo ahcun a thlantlang te hna lak hi zeihmanh santlai lo thisen le nunnak a pam kan mino pawl hna nan forh hna le zei hngal lo upa nih khua nan ruat lo ti phunphai in mi thachiat zaang zawtnak le solhphelhnak le ruahnak dang a aupimi kan um. A taktak ahcun ramchung ramleng Chin miphun lawng si loin Kawlram mi vialte le vawleicung pumpi nih hi ralhrang cu a doh in doh hau ti i aupi le dir on a si lio ah cu bantukin kan mino pawl hna thazaang a dertertu le an lung a taiteltertu bia a chimmi pawl hna cu kei cu fiangte ti ko lo kan miphun an daw lo kan miphun caah bochan an tlak lo tiah ka ruah. Cucaah hi bantuk zong hi atu lio caan ah cun a um awk si lo i ngaihchia ngaingai ah ka ruah. Cu lawng si loin nihin ni ah ralhrang nih zeidah ai timh Min Aung Hlaing nih zeidah ai timh ti ahcun ka hro hna lai i ka tlerh hna lai i ka ṭhihphaih hna lai le an ṭih la le a donghnak an lungdong la le keimah ṭhiamṭhiam an ka fuh te la hong kan ngaithiam bia kan i ruah la kha cu ti si ahcun zeitindah kan i ṭhatremh khawh la ti lei kap in lam an kawl te ko la an lungdong te ko la timi kha kha miti ning kha tuanpi in a rak hmanmi si. Cho te hle cho te hle ti ko hol mu hro hnem lem ṭhihphaih kha kha a hmanmi si. Cu caan in ni ah ralhrang he i tong ṭhan usih law i rem ṭhan usih timi ruahnak khuakhang tu zong kan pale cheukhat an um a si awk si lo. Zeicahtiah cun amah nih a rak kan ot ai ning in a sinah luhnak ding a timhlamhmi si makha. Cucaah cun a pasal thlak lo tuk kha bantuk khan ahohmanh nih nihin ni ah kan cilchak ciami kan lih awk si lo. Kan mino hawi hna an thisen an nunnak lungrual in an rual cangmi ṭheh ṭhan cu a si kho lomi si. Cucaah cun pasal kan biaṭem le kan tlah kan biachim le kan tlah ṭem kan biar kan i leh cang hnu ah ol tein kir le lungdongh le thachiat te pawl hna nihin ni ah kan thinlung a um hlah seh. Thantlang hi ni ni khat ah kan kut cungah Pathian nih a kan pek te lai timi zakhat ah zakhat zumh ngamnak he cu hlan ah thazaang kan chuah bantukin hi pin zong thazaang chuah ṭhan hna usih. Kha ka bia sau lai caah a donghnak ah chim ka duhmi cu Thlantlang la taktak usih kir ṭhan kho usih tiah kan duh a si ahcun a duhmi vialte hna kan ba cang ko nain kan i hnek hau. Kan i hnek lo si ahcun nihin ni ah ralhrang nih annih cu an i hnek he an i chap. Cucaah kan dihlak tein lungkhat tein hne ṭhan ko hna usih ti kha tutan ah hin ka van in sawmmi hna si le hi vial in ka bia ka van mak rih la le a herhmi um si ahcun tlawmpal hna kan van i chap chuan ṭhan te la kai lawm tuk hringhran kha. Kan i lawm bak, kan i lawm tuk. Ah, na bia sau a sau le sau lo zong ka thei manh lo zeicahtiah cun na chim ka su rua ti ka ruah le na van chimmi kha ka lung ah lu tuk a ngaih a nuam tuk i a ngaih nuam nan ti cio lai ti ruahnak ka nei. Cun kan herhmi lawngte kan ton cuahmah mi lawngte a si caah khan kan u Papui na cungah lunglawmhnak tampi kan nei i caan kan nei rih na van kan pehpiak ṭhan te la a sunglawi tukmi si le a karlak ah kan nih hika hin phaisa thawh tete kha atu ah hika kan chim lengmang bantukin kan nih nih kan tuah khawhmi phaisa thawh tete pangkul 50 100 tete kan thawhmi nih zeitluk in dah rian a ṭuan ti kha chim hau lo si ko caah khan tuzan zongah van in hen hau si law tho cangmi hna nan um si ahcun hika hin Pu Thawng nih update hna van kan tuah piak lai i kha khan tho rih lomi nan um ahcun van in he cuahmah ko u ti kha sawm nawl ka van in duh ko hna. Pu Thawng update tuah ding in ka van in sawm. Eh, siseh. Ah, wala ka lawm. Si, Papui, pi ṭha ṭha na van kan ruah. Kan lawm taktak na van kan telpi khawh le. Si, update. Hika mi tampi nih nan van thawh cang kan au ka in tu tiang ah hin mi tampi nih kan thawh nain tho rih lomi kan tampi rih ṭhiamṭhiam rih. Eh, nan van thawh lai zong kha kan ruahchan ko. Thantlang an lak lo ṭhat lo caah Thantlang lak hrimhrim hau ti bakin tilim operation amin an i bunh in hika hin tlang kan au cuahmah lio si i tuzan a van thomi kha sorry si kei hi vei ah ka tuzan hi Doctor Boy a van na manh lo ca khan a hong luhnak te lawng kha ka rel khawh lai. Midang ca nan van kuat piak mi hna maw pakhat khat ca hna nan kuat mi um si si ahcun message te khan ca bang ka kuat te u law kan rak thlen te lai ti kha ka van chim sa ta duh. Tahan pakhatnak bik ah Lensung lulpalung 150 hihi check in an van kan kuat. In ka van rel thluahmah lai. Tluang Hre 50, Cungbawi 100, Thangci Lian 100, Bawi Sung 100, Tawk Hrem 100, David Lian 100, Lalthang 100, Sung Chin 100, Chan Cung min hin vui hnih rak lut i 100 100 na rak lut i mah kha kha message te khan za bak kua te law pakhat khat ai thlang mi pakhat khat caan a van kuat piak mi hna um sual si ahcun ti kha ka van chim ṭhan ta duh le ka van hrelhmi um sual si cun hnu hna ka van thanh ṭhan te lai i tho thotu hna nan cungah kan lawm tuk zan chiar te nan van thawh cuahmah ko kan lawm tuk ti kha van chim ṭhan ta duh i kan zapi tein kut beng hna usih kan lawm tuk kan lawm tuk te mah vial kha ka van tuah khawhmi sari selaw wala ka lawm. Se kan lawm thomi vialte thluachuah let tampin nan hmu ko lai. Kan Bible ca hrimhrim nih hmuh leinak kan pek lei ah hin lunglawmhnak a tam deuh a ti i i lawmh kan duh ahcun kan tampi kan pek a hau. Hnangam kan duh ahcun tampi kan pek a hau ti dak khi si. I hihi a dik bakmi si. Minun siang paohpaoh hi an nun tha a dam i an mitku a thaw i an i lawm zungzal. Mikhiar car hi zeitik hmanh ah an i lawm taktak bal lo. Khiar tukmi cu an i lawm bal lo. An i lawm zong ah chikkhat ti lawng an i lawm. E, cucu a tlangpi in cun a dik ko rua tiah ka ruah ve. Le tuzan ah khiar le sian cu ka ka nih chim sawsawh nain tuten hi cu kan khiar le kan sian ruang kha ai pehtlaimi si lo. Zeitluk i kan sifah zongah Zeitluk i kan khiarcar zongah kan hrinmi kan fanu kan fapa an dam lo ahcun docawi in sizung chiah an hau ahcun kan chiah ko hna. Kan zawt a zual ahcun zeizat tangka a dih ding a si zongah pakhatnak ah kan damnak kha kan ruah zungzalmi a si ko. Zeicaah minung kan nunnak, kan ngandamnak timi cu a biapi tukmi a si. Nihin ni ah kan ram ah kan ram a ngandam lo kan timi khi a vulei khi a si lo. Chinram a ngan a dam lo, Chinram a tem a tuar kan timi khi a vulei a si lo. Zeicaah vulei nih cun fah a thei lo. Chung i a ummi Chinmi minung kan dam lo i kan tem kan tuarmi khi chim duhmi a si zungzal. Cucaah cun Chinram ralhrang nih an kan tuk i an kan ramh i an kan thah i kan inn kan lo an khangh i hihi kan doh a hau kan ti tikah mi tampi nih cun tei khawh le tei khawh lo ah dohnak kha hawi hlan ah fim cuh ngai in an tah ṭheo. Atu ah Papui nih a van kan chimh bantukin kan tei khawh lo dingmi ral kan i ot ti lei kap in cung lei in fim ngai i cuh in tah kha a um. Chinmi tampi kan pale tampi nih maka kha an chimmi si. Minung tampi kaan ka theih ka theih. Dothlennak kan thok ka le bang ah khan cun kan pa le kan timi hna minung tampi nih an ti ko. An ka bak in an chim. Kan tei lai lo. Do len duh hna hlah usih an ti. Cucu a sullam cu an sal si ko usih ti he khan ai khat. Egypt ram in Israel mi an rak chuah ka i Rili Sen nih a kham hna le cangka tein Moses sinah an zai i kannih cu kan kaltak ko sal kan si ko la kan in ti na duh lo na kan auh chih Egypt ram ah thla na um lo maw Egypt ram i thih kan duh deuh hika hmun ah hin thi ding in maw na kan hruai tiah an rak zai hnawhmi kha kan lo cang atu hi kan hmaika i kan i hunmi zalonnak luatnak freedom kan ti lengmang mi kha kan techin kan fapar chen ta cha tiang ah kan hmaika te a um cangmi kha cikhat te a kan khammi thil ruangah minung tampi nih doh ti hna hlah u kir cang u sih sal tu si ko u sih kan nih cu timi lungput kha tampi nih a chuak cuahmah tiin ka hmuh ve keimah zong ngaihchia taktak si ngaihchia taktak si sal lungput a neimi hrim maw kan si hnga ka thei lo Miphun ka daw ve ti cu a tlang an i tar. Nunnak pakhat te a sung tuk ti cu tlang an i tar. A lo ngaingai. Sinatein tu chen atu lio i kan ralkap hna nih nunnak an pek cuahmah mi hi rel cawk lo a chuak rih lomi Chin miphun caah a si ti hi hngal hna usih. Nihin ni sal lungput in sal ah kan tan ko a si ahcun hnu kan tolh a si ahcun kanmah atu i nunnak a pemi le a nung rihmi cu chim lo a chuak rih lomi kan techin fapar vialte nunnak a tlau lai i nunnak a liam la timi ka thei hna usih ti hi kan i sehchih dingmi thil khi si. Cucaah cun tuzan ah hika kan u Papui nih bia ṭha ṭha a kan ruah i a biachimmi chungin kha bantuk khan aho paoh nih rak la hna usih law nihin ni ah kir awk kan ṭha lo. Nihin ni ah hnu tolh awk kan ṭha ti lo. Hnu kan tolh zongah kan duh zongah cepa kan duh lo zongah cepa kan si. Cucaah cun kan tei tiang kan kal a hau. Kan tei tiang kan i bawmh hna a hau. An chim lengmang kan u le kan pa le pawl nih kanmah lawng kan si lai lo an ti zungzal hi. Nihin ni ah hi ralhrang ṭhalo teinak ding caah hin kanmah te lawng kan i bochan lo. Ram pumpi in kanmah bantukin a dotu tampi hna he kutsih in nihin ni kan doh cuahmah lio a si. Ram chung ram leng in kan doh cuahmah lio a si. Nihin ni bantuk i dohnak hi Kawlram chungah a um bal lomi si. Kan phak bal rih lomi si. Cu kan phak bal rih lomi kan phak cuahmah ko bu ah hnu kir cang usih. Tuah ti hlah u. Kan in dawt tuk hna le nan pa me hei ti ram kan dawi miphun kan dawi ti a tlang i tar ve riangmang i kha bantuk i chim le a soilim kan hmanmi kha a poi taktakmi si. Hmailei kong nan hmuh khawh lo bia tu si. Nan techin fapar nan hmuh rih lomi nan tu le a chuak te dingmi nih zeidah an ton te lai timi nan hmuh khawh lo bia si. Miphun timi cu miphun phun khat kan i thlen nawnnak dingah kum zakhat hi a tawi te. Sinain kum zakhat cu minung kan nunnak nih kan chan nih a phan lo. Kanmah nih kan ruah ahcun kan ruah khawh lomi cu kan mawh lo caah kan nunnak nih a phanh lo caah a si. Sihmanhsehlaw mifim mi nih cun anmah nunnak nih a phanh lo zongah hmailei kum 400 500 a cuan khomi nih ram hi an ser ṭheo. Hmailei kum 200 kum 300 a cuan khomi nih ram hi an ser ṭheo. Sihmanhsehlaw nangmah na hmaika te lawng, nangmah na nunnak caan tawite kum 9 kum 10 kum 70 ca te lawng, kum 60 ca te lawng na ruah tu ahcun zeitik hmanh ah dothlennak ah nai thawh lai lo kha. Miphun ca nai thawh lai lo kha kha tuzan ah van nolh chap ka duhmi si. Caan kan neih caah ka van pehsauhnak a si. I biahal biahal duhmi hna nei maw Pu Thawng? Upa Pui sinah khan hal awk hna ṭhami na nei maw? Nangmah caan va kir ṭhan ta si law ka han align ṭha pah ko le. Ya, Meili sina van thiah Meili sina van thiah rih law. Update pawl he van zoh van buai deuh vak rih le. Tol rel law. Si siama Meili sui hi a dam lo tuk buin tu zong hi hma fak ngai buin van kan pi le holh khong ha dek maw? Tlawmpal van ka skip chung la Uje zong van lut le. U thong ka van buaipi ve ta la. Se se se. Si kan lawm. Kha si cun upa pui keimah nih biaruahnak tlawmpal van in nei ning law tuzan na kan telpi khawh sunglawi taktak i atu ah na van kan bia na van kan ruahmi chung zongah zei kan ti la na bia ama a hong lang ngai rua tiah ka ruah i khakha zei kan keimah ka theih kai palh zong si kho men. Sihmanhsehlaw atu ah nangmah na hmuh ve ning ah atu ah hin ruah lo pi in ral kan timi cu na chim bantukin hmai ah a kalmi hna hmai i vampang bantukin ai chong komi hna kan ralkap hna kha zei kan ti la kan i tinh kan duh zong duh lo zongah zeimaw caan ah cun kan thazaang a hong der kho zeimawzet hnu lei ah kar vai van hlan ṭhan i thazaang van lak ṭhan zong a hau kho siloah kan ṭhawn ahcun hmailei ah thawng cuahmah an nawr thluahmah zong a si kho ko i nihin ni ah kanmah a bikin Thantlang peng van focus ta usih law Thantlang peng ah patung no tlangval timi hmun kip ah hmai ah a um lomi pawl hnu ah a ummi pawl hi kha kan herh cang hi kan i daih ti lo hi atu na van ti bantuk khan kha hong ne u tiah kan ralbawi pawl nih hin van au hna selaw tengtlang tiah an van i thawh hnga maw zeitin thil na hmuh ning hna si atu i patung no zong si hna seh tlangval zong si hna seh cucun kan nungak ṭha ṭha zong si hna selaw nu tu cu second ah hei chia rih ko u selaw ti nangmah na hmuh ning ah kha kan herh bak cang hi hong ne u van ti ah hin an lungput zeidah lawh hnga ti hi nangmah na hmuh ning te van kan ruah ve hnik law ti ka duh ngai. Siseh khakha chim ka duh ngai nain tlawmpal te ka van i ret pah bantuk le caan zong ka van zoh caah khan si. I thil biapi tuk si. Nihin ni ah kum hnih chung kan ral dohnak ah hin i kan dihlak te cun aho cio zong ngakchia he tarnu tarpa he kan i tel dih ko nain a biapi bikmi cu i ralkap kan si ko cu. Ralkap pakhatnak si ko, a pahnihnak zong pathumnak zong si men ko la ti ka zumh ko. I ral doh bak cu si caah mu. Le sina belte in kan ral doh ning ah hin ruah awk a um ve bak cangmi cu nihin ni i kan mino hawi hna le kan patung no hawi pawl hna hi uh, zei ruangah dah kei kan duh ning in uh, kan zapi in kan i tel khawh lo timi te hi si. Mei hi cu uh, ralkap ralkap ṭhithruai ning le ralkap uh, zohkhenh ning kan ti lai maw i ralkap sersiam ning cang hi tlawmpal cu uh, hruaitu zong nih kan zoh cu hau tiin ka ruat. I hi kan patung no le mino cheukhat i a van i tel kho rih lomi pawl hi zei ruang ah dah an i tel lo timi le ziah uh, nan auh hna lo timi uh, hi a um ve. I a pakhatnak ah ram an dawt lo cu si lo. Nihin ni i ral hmai i a dirmi le nunnak a pemi zong hi anmah nakin uh, an miphun an daw deuh ti zong kha a si theng lem lai lo. Anmah zong an daw tuk ve ko nain an i tel khawh lonak a ruang hi a hmasa i ka chim bantuk khan cheukhat cu Kan ṭih. A ṭihmi kan um ko, a hmaan ko. Cun cheukhat cu khi Laiholh dik tak te kan chim si ahcun ai petchemmi, ai zial phelmi mu Kawl holh cun a chawngkhu kan ti la maw? Cu zong cu kan um ve ko rua tiin ka ruah. Cun a pathumnak cu zei kan ti la mino an si ve caah hin hi ram buai lio ah hin hi ram buai nih hin a nunnak hi a boa kan ti lai cu a hmailei dirhmun kha a rawk a hrawh sual la ti a phang ve mi le hi lio ah fimcawnnak le i a hmailei kha a future kha a rawk sual la ti phan in a rawk lonak ding ah fimcawnnak maw asilo si le pakhat khat hram va thlaknak khi hmunhma va kawlnak maw a tuakmi cu an um ve. Phundang kan chim si ahcun a fawinak cun siang sianginn a kaimi an um ve. Cun cheukhat cu i mino an si ve caah kumkhua nih thil sining nih a phak ve hna tikah nupi ṭhit le pasal nih duhmi an um. Le nupi an ṭhit khan pasal an neih khan pension la kha a ruatmi an um cu. Nupi ṭhit le pasal neih hi hi ram dothlennak ah hin pension lak a si lo ti hi kan theih hau. Cucun ai tel kho lomi an um ka tinak bia mu. Cun cheukhat cu fiangmi cu an dam lonak ruangah a si. An pum tlamtlin lo maw ngandamnak nih a phak lo ruang zong a si ve la. Cun cheukhat cu anmah zong nih a duh ngai ko nain nu le pa bak nih hin an lu hi te bak in a beng min um ve. Nu le pa bak an sin cu. Cucu mino pawl zeimawzat cu an sining kan theih ve hna caah nu le pa nih a hong thlauh na nu le pa nih kal hlah ti a ṭhihphaihmi le na kal ahcun aho nih kan cawm la aho nih kan zohkhenh la ti phunphai hna khan chungkhar kong kha bia ah chuanlam a hmang in khakha a ṭemṭawnmi hna an um ve. Cun cheukhat cu mino cheukhat cu zei si ti ahcun tindan zong an kai uniform zong an nei raldoh zong an duh ve ko. Sinain zeimawzat cu an tel ve ko nain i ṭhithruainak lei khat a si ve caah raldoh lawng si ve lo i organization i ṭhithruainak leadership pakhat tangah a um ve mi an si caah kha khan a um kho lomi a um thiam lomi le a um duh lomi le harnak a tongmi mu anmah tlamtlin lo ruangah maw hruaitu tlamtlin lo ruangah maw khakha kha leng ah a chuakmi a lut duh lomi zong kha an um. Pumpak in a khua in zong in an um men la ti ka zumh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cheukhat cu hi ṭhithruainak hi raldohnak ah hin thazaang zong a chuah ve ko nain i thinlung zong a nei ve ko nain khi kanmah hruaitu leikap in i zei kan ti la i va khumh khawhnak kiam chung i via mahi field mahi bual chung buantual chungah hin hiti i van khumh khawhnak dingah kanmah leikap in chambau ruang zongah um kho mi si le atu na van ka halmi ah khan an i tel dih i cucu zeitindah kan tuah lai zeiti ti ah dah ṭhat a fiangmi cu pakhatnak ah hruaitu leikap nih i kan mino pawl hna kha hman thiam cu kan rian si ve. Cu hruaitu le bia ṭuanvo neitu nih cun leadership maw management maw mah kha i skill kan neih ve mi cung in khakha zeimawzat cu a muṭi ka ti. Cun a pahnihnak cu kan mino bak an si ve. Kan mino nih hi dothlennak ah hin zeitluk in dah anmah zong kan rian si si tiah kha vialte harnak kha atu ka chimmi kha vialte harnak kha van lonh in kan rian si ve ko tiah an rak chuah dingmi kha an rian si bak. Cucu tong mang lo a ban bak i va tlaih i an inn i va kal i nupi hal i va hal i kha ti van rawt rumro i hong chuahter zong kha a si thlu ve hoi lo. Cucaah cun mino lei kap hin i ṭuanvo cu an nei ve. Tahchun ah atu na van ka halmi ah khan na van chim thengmi patung no na timi kha kei zong patung no hi ka lung ah a um tukmi an si. Hi hna pawl zong hi ni khat ah cun vei ah an i tel lai. An i tel lai kan ti tikah khi hinak tam in an i tel la. An i tel awk zong si. Cun an i tel khawh lo si ahcun an i telnak ding in kan tuah ve hau kanmah lei kap in. A ruang cu an no rih, an ṭhawng rih, a bik in raldoh lei kap le vei hna ahcun annih cu thingtang ramtang ah lai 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 lei fa cu rian a ṭuanmi an si i ram hna a vaimi meithal hna a tlai cangmi le meithal tampi a puah cangmi sa a kap cangmi le kha meithal tlaih zei kan ti la ngamhnak le i zumhnak zong kha a nei cangmi an si caah khan ral va doh ah khan a ṭhahnem tuk ding an si. Le hi hna pawl hrimhrim hi zeitindah kan sin ah an phanh la timi hi kei zong ka ruah ngaimi si. Le a tlangpi in ka van fun i ka van chim si ahcun atu i na chimmi hi uh, Lai lei pa nih namtong pahnih pathum a neih le namtong a ṭha ngaimi a hman rih lomi ai chiahmi bantuk ah kan ruah hna. Ni ni khat ahcun kan hman ve hna a hau i an i hman ve hau. Kan hman khawh hna ahcun kan thazaang bak an si lai. Cucu uh, van chim ka duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeitindah kan hman hna lai, zeitindah kan tel lai timi zawn ah hin uh, hi dothlennak kan tuah ka ti ah khan kei ka rak ruah pengmi cu hriam kan tlai lai i kan mino hna hriam kan tlaihpi hna lai i ral kan doh a hauh ko cang caah ralkap dirhmun cu kan si cang kan duh zong duh lo zongah sihmanhsehlaw ralkap uk ning cia in kan i hruai khawh te lai lo caah hin i a zaang a dam pahmi a open pahmi a free pahmi tung in kan dihlak ti ralkap pungsan in raldoh khawhnak ding i policy kan ti la maw strategy kha kan hman a hau te lai. Ralkap taktak bantukin khi rikhiah rumro le thlahlawh pek in khi professional ralkap bantukin ralkap kan i lak si ahcun Laimi kan tlawm tuk. Kan lakmi hna kha tinnan zong kan pek hna lai. Hriamnam zong equipment zong tling tein kan pek ko hna hnga. Sinain tlawmpal ah a hmasa ka chim bantukin a ruang tampi ruangah khana kha an i ngol an i ngol. A cheu cu nupi ṭhit pasal neih, a cheu cu uh, nu le pa dam lo hei ti bantuk le a cheu cu uh, i sik ṭhiat ruangah ti bantuk khan an van i mak an van i mak an i zuk an i zuk phiak lengmang le om zor kan hong zor tikah nihin ni ah ralkap kha kan tlawm bak. Kha tikah van i kawh nih le a har meisei ral nih le kan det ṭung. Kha tikah ralkap duh paoh in ai thleng kho kan si lo kan nih cu. Tazin, tazaih atu ralhrang bantukin khika ta khika ta he duh tawk in ai thleng nawng kho kan si lo tikah cucu a poi bak mi si. Cucaah cun kan ralkap sining zong hi kan dihlak tein ralkap ah i ruah khawh i i thlen nawn khawh dingmi dirhmun a zaangdam pahmi ṭhithruai ningcang hi kan ser a hau men la ti hi ka ruat. Cu bantuk lo nih cun kha mino pawl le patung no pawl vialte kha zeitindah a khumh khawh hna lai? Atu ahcun tahchunhnak ah hong hna seh law uniform kan pek hna la meithal kan pek hna la le ralram ah a thla thla an um hau. Kha tikah khatiang kha a si khawh lo tikah zeima zeima tiang tal khin kan ṭhumh piak kho hna la maw? Kan dorh piak kho hna la maw? Khua i ralkap a si pah bu in lo thlo kho seh. Ralkap a si pah bu in a nupi le fale sin um ko seh. A herh caan ah hon van hong khomi patung no mino an uniform kha an uniform kha an thingkuang ah i chiah ko hna seh. Atu na ti bantukin kha ra cang u tiah hlekhlak van i lak i van i ei i a hong khomi kha bantuk ralkap aa phundang kan chim si ahcun Lai mino vialte ralkap kan ṭuan dih. Ralkap ṭuan lo ngah lo system policy bantuk kha a hung si cang. Le cu zong cu CNA zong nih CNF zong nih hin an kan duh piak mi a si ko lai nain an kan hmanpi kho lo. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeiti si hmanh ah kan tei lo i kan i harh tuk peng kan i harh tuk a si ahcun tei kan duh ve ṭung la le atu i kan chimmi pawl a ra lomi kan mino hawi le kan patung no hawi vialte hi a sawm kan sawm hna lai. A si lo si le anmah te man rat lai. A si lo si le a auh in dah kan auh hna lai. Cu thil cu a tang cang. Cutu cu ṭuanvo neitu nih zeitin dah an kan ti te lai ti tu kha kha dirhmun ah kan dir cing ka ruah. Na van ka halmi kha ka van kheng tak maw? A ṭha tuk, ṭha tuk. Si, miphun pakhat a simi, ram pakhat a si cangmi nih cun vawlei cungah khoika paoh nih an practice mi kha si ko i ram nih a herh ahcun inn ah mitkuh thawh te it cuahmah mi zong kha ram nih an herh na thawh a hau ti ahcun thawh dih ding in policy kha neih dih ding neih dih si ko. Le cucaah cun kha bantuk kha fiang lakin kan i chim i atu na chim bantukin lo thlawh pah bu in ralkap si inn ah mah duhmi rian ṭuan ko bu ah ralkap si peng i a herh cang ti tik poah ah zeitik poah ah ai thawh khomi ralkap kha kan dihlak tein kan miphun ning in kan si khawh kha biapi taktak mi kha a si hnga le ṭha tuk le siseh Genevieve nih hla kan sak piak ta sila fuk khat tein cucun update kan van tuah lai mah cu khawh cun ka van in biaruahnak kan van peh ṭhan lai. Je nai tlamtlin khawh ahcun sa ding ka van. Palas ka lawm. Si tuzan hi ka van lut lai pa rian dang a herhmi kha ka rak tuahmi kha um le. Si tu ka sak duhmi hla cu Cherry Mute timi hla si lai. တောင်ပေါ်မြို့လေးတစ်မြို့မှာလူမုံတွေကဆိုင်လာဒီချိန်နဲ့သွားတော့မယ်နေရာဟောင်းကိုထားခဲ့ပြီးဒါအနာဂတ်အတွက်ပါမင်းဆိုပြီးသွားခဲ့တော့လေလေမကြားရဘူးဝင်းနေလို့နေမေးသွားမလားချစ်စရာမျိုးကိုရှောင်ပြေးမလားတွေ့တယ်မှတို့ရှိသေးရင်ရင်ချိန်ပြန်စဉ်းစား Cherry ပင်တွေကြားတယ်တူတူပြောပါခဲ့ကြဘူးတဲ့ကလေးဘွားရဲ့ပြောစရာမျိုးလေးတွေနေ maybe လား Cherry ပင်အော်သွားတယ်နင်သာတကယ်တမ်းပြောင်းလဲမသွားရင်လမ်းကတော့ရင်နေရမျိုးလေးတွေဒီမှာငါတို့စောင်းနေတယ်တောင်ပေါ်မျိုးလေးတစ်မျိုးမှာမြူမုံတွေကဆိုင်လာဒီအချိန်နဲ့သွားတော့မယ်နေရာဟောင်းကိုထားခဲ့ပြီးဒါအနာဂတ်အတွက်ပါနင်းဆိုပြီးသွားခဲ့တော့လေလေမတားရဘူးဝင်းနေလို့နေမေးသွားမလားချစ်စရာမျိုးကိုရှောင်ပြေးမလားအတွေ့တွေမှတို့ရှိနေရင်ရင်ချိန်ပြန်စဉ်းစား Cherry ပင်တွေကြားတယ်တူတူပြောပါခဲ့ကြဘူးတဲ့ကလေးဘွားရဲ့ပြောစရာမျိုးလေးတွေနေ maybe လား Cherry ပင်အော်သွားလေနေတာတကယ်နဲ့ပြောင်းလဲမသွားရင်လမ်းခဲ့တော့ရှင်နေရမျိုးလေးတွေဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ် စရာမျိုးလေးတဲ့ နေမေပြီလား Cherry ပဲအော်သွားတယ် ပြောင်းလဲမသွားရင်လိုက်ခဲ့တော့ရှင်နေရမျိုးလေးတဲ့ ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ် လိုက်ခဲ့တော့ရှင်နေရမျိုးလေးတဲ့ ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ် Hello. Kan i lawm. Thank you. Kha si ahcun update tuah ding na neih ahcun Pu Thawng nangmah nih update van kan tuah piak ṭhan ta law cucun kan van peh ṭhan hna lai. Na seo si Vei khan rak kan ruat thiam hram u law kei kha a hong luhnak min te lawng kha ka rel khawhmi si i zeitin ka van tuah khomi um lo le a ruah zia tu rak ka thiam law tu ah khan van thlen mi te nan bang ka kuat mi kha kan rak hmuh ko. Bawi Sung min in a rami kha Biak Hlei Thang Salen si. Cun David Lian min a rami kha Ceih Hre Pambai a si lai. Cun Thang Ci Lian kha Din Hmung Zephai. Cun tunai hong lutmi Duh Duh Cung min in rak lutmi kha Thukung a si i atu ka van tuan deuh i ka van thanh hnu i a van lutmi kha ka van rel ṭhan ta lai i Siang Ṭhi Ceu zakhat, William Lal Cung zakhat, Pensi Thang zakhat, Hlawn Hlawn Ṭhi Mang zakhat, Tin Cung 50, Bawi Cin 50, Duh Cung zakhat a vial kha thar a van lut mi si. Zapi cungah kan lawm tuk kun peng nak hi lawm rih hna usih kan lawm tuk. Si keimah ka van vei ah holh lio lolo ah papui kha atu nai na van chimmi te kha ka van ka van vei ngai i ka thinlung a van cam ngai i van peh ta duak ka van duh le van hal chih ta ka van duhmi cu Lai lei kan na peh tlaih cio tawn hna hin ha vei ah hriamnam kan neih paoh ahcun kan tlin paoh ahcun ready kan si ko hi tiah patung no pawl a chawnh khawhmi ni khat ka cu khat khin a ka letmi kha tam deuh cu zakhat ah 90 cu an si hna. Le hi hi duhning cun hriamnam cu kan nei lo ti kha a fiang cia si ko i kan duhning nei nei usih law Chinram cu kan lak viar cang hnga cu kan duhning kan van neih dih deuh rih lo caah khan si i tampi cu kan nei cang ko hmanh usih law a zan kan nei rih lo ti kha an chim lengmang mi kha si ko i kha zawn te ah khan hriamnam hi a tor in van damh kho usih law kha pawl minung kha kan i daih ngai ko la tiah ramleng lei cun kan ruah ko i kha zawn te kha zei ah nangmah lei in van peh so awk na van nei hnga maw ti te kha atu na van chimmi he van pehtlai ngai le te kha ka van na hal ta duh ko ṭhan in online in zei Ah kan ei ko. Eh. Si, nihin ni ah hin kan mino hna hi an lungfak bak ko cu. An lung a fak bak ti hi anmah nih hin zeitluk in dah an lungfah timi hi chim hna sila ṭha. I tutan bantuk biaruahnak ah hin atu bantuk hi kan patung no hna kan mino hna hi bia chim ve hna sehlaw zeitluk in dah nihin ni kan ram dirhmun ah an lungre theih le an lung a fah cio timi kha khan i khan a fianter la kanmah nih chim piak hi cu via chimtu kan va si caah caan va um caah kan chim ko la le atu na ti bantuk khan i meithal hi um bak sehlaw meithal hi ziah a phan ni hi te hong chuak niu cha hi ai putun um ne lo hi te tiah ti si sehlaw kan patung no hi via an chuak dih la an chuak ta ti tikah cu a palh nung palh men lai an chuak hrim la Cu a fiang tuk. E, sinabel tein um ve hoi mi cu meithal a um lawng hong chuah cu ka ti mi si kei cu. Meithal a um lawng ah timi cu ral miphun dawt phu deuh dek maw? Nihin ni ah meithal kan neih lo bu te kan ot cu. Cucu kan patung no hna kan mino hna zong nih hin kei cu ramchung mi ka si caah ka mino hawi le ka miphun hawi kha tlawmpal cu ka cen en deuh ziar ko hna fiang te. Nan kan damh piak mi cu nan kan damh piak ko e. Cun hi pin zong nan kan damh piak ko lai. Le cucu cu maw kan hngah peng ko la. Cucu ka chim mi si. E atu ah hin tahchunhnak ah kanmah zan battalion hna nih cun meithal a ṭhami auto te ko sih a nungmi hi pali lawng dawh kan i tlaih cu atu ah hin pali lawng bak hi ral hmai ah kan kalpi khawh mi si. A minung cu kan pah ko, kan za ko. Atu kan ralkap pawl zong zeimawzat an ko. Nain nung dingmi a puak dingmi cu auto meithal pali lawng si ko. Kan patung vialte hong chuak hna seh, mino vialte hong chuak hna usih law taktak ahcun hriamnam lo cun zeitindah kan tuah hnga? Le a zeiti si hmanh ah aho khi thla kan i mawhchiat la? A tlaitu a putu maw kan i mawhchiat la? Silo si le a ka meithal a damhtu thla kan i mawhchiat la ti kha atu lio ahcun aho cio zong i ruah thiam caan si. Le kan patung no pawl hi ni taktak ahcun hmasa ka chim bantukin kan hman rih lomi hna kan hriamnam an si i anmah pawl biatak te an chuahlang khawhnak ding ah hin kha patung no pawl ca hrimhrim ah tutan hi cu kan van in damhpiak hna ti khin minthlir hna van um seh law cun kan patung no pawl hna zong nih hin zeithlan lawh ve atu nan kan hal duhmi kha kha khan hong lang ve hnga ti khan ka van in le le ve o i kha kong cu a tling lo men lai nain ka mak la le keimah duh te ka chap kho ta hnga maw? Ah, van chap van chap. Uh, ve media kong si. Kan hal la ka ti bak si van pe lo lo. Okay. Hihi raldoh lio ah hriamnam dang kanda dang bantuk hi a va lo nain hi ka chia pengmi si. Nihin ni kan dothlennak ah hriamnam pakhat bantuk si ve ko. Vawleicung raldohnak ah media hi hriamnam pakhat bantuk an chiah ciomi si. Keimah lila zong media rianṭuan ve mi ka si caah nihin ni kan dothlennak ah media rianṭuantu pawl le hriam a tlaimi le zapi kan karlak ah media kandah media dirhmun hi kat tlawmpal cu khi ning le cang kan tlaih deuh ah ṭha. Cu ahcun media nih hin a kan rualrual in khi kan thazaang a derter caan le rianṭuan a har caan a tam in ka ruah. Cucaah cun kan ṭuan hawi media rianṭuan hawi pawl hna bikin online media pawl a hrut nih fimchim tiin ruahnak pek kan duhmi hna cu nan rian a biapi tuk sinah belte in media timi cu amah le nunzia mu ziaza a nei ve media ethics media rule a neih ve caah macu ning te cun tutan ah hin i tel ve u law ka duh. A Chin media pawl online media pawl kan hawile pawl hna zei kan ti la khi nan tuan a sau pah cang ko nain media phung le media nan i chap lo ngan ka ruah le zeidang nak hmanh in khi atu raldohnak lio ah hin a fawinak cun thanh ding le thanh lo ding ti ko sih. Thanh ding le thanh lo ding kha Editor nan um a si ahcun editor nih na zoh bak awk si. Thanh lo dingmi nan thanhmi an bak. Thanh lo dingmi thu a ngaingai cun bia zapi kha thawng a thanhtu si loin zapi a hrawktu le a buaitertu dawh kan si cu. Za. Ah, a lai nih van chei deuh lo le hong tlau ai. Hong van lut than kho ngam aw. Hong lut than. Khat te mu on van hngak hna la. Oh. Ha. Pe ko aw, pui. Cucaah media rianṭuan hawi pawl hna zaangfah tein ralram thawng hrimhrim cu a zapi tein thanh phung a si lo timi hi kan theihpiak ulaw ka duh. Cun na theihmi thawngpang paoh kha zaangfah tein ralkap ca le i ralkap pawl i an biuha te ko seh an strategy caah a dawn khan dingmi a si sual si ahcun thlah bak hlah. Makha thlah lo kha ahohmanh nih na thlah lo tiah an in ti lai lo. Cun na thlah dingmi thawng kha i thawng lak ning le ṭial ning le chim ning le thlah ning mi i media nih cun tlawmpal cu nan theih cio la ti ka zumh. Cawn zong a hau ve mi thil a si cu zawn ahcun thawng na lak tikah i bah choh lung pawl holh in bah choh lung ti le bah timi cu ba le be cheng le be ma le betu le ba chong le ti pawl kha paruk kha biahalnak paruk makha biahalnak paruk kha ṭha tein a tling tein na na hlat khawhmi a simi lawng bak kha a dikmi te lawng bak kha na thlah la. Ba choh lung biahalnak atu ka chimmi pawl kha a tling maw timi a tlin hnu zongah khan makha pawl kha thawng fek thawng dik a sinak kha na zoh na zohfel ṭhan la le hi biahalnak le hi thil hi a si hrimhrim ko timi nangmah nih na hal chinmi minung zumh a tlakmi minung ṭuanvo a neitu pawl nih a hmaan ko a si ko ti an chimmi ṭha tein quotation na ṭial piak amah bia kha tawi tein a hmaannak kha na ṭial na chim piak khawh dingmi lawng kha na thanh fawn lai. Facebook ah an thlahmi sawh le vei kha na, na ṭial la lo. A fawinak kan chim si ahcun thil a cannak hmun i ṭuanvo a neitu le a theitu minung nih an chimmi an ka bia kha nangmah nih fel in na neihmi lawng bak kha na thanh. Phundang kan chim si ahcun media nih cun a si bakmi lawng thanh ding. Ruahdamh thil thanh bak lo ding. A si bakmi lawng kha na thanh la le nangmah nih na perh la lo, na zuk la lo, na chap la lo. Nangmah ruahnak, nangmah abo na telh la lo. Cheukhat cu kanmah nih kan sarman ciammam le mah kha ṭihnung tuk cang. Laimi cu sarman kan hmang tuk. Thil rengreng hi kanmah nih kan chap tuk mah kha a phung bak si lo. Online media pawl a tam deuh kan zoh hna tikah nan catialmi ah nan thawng ṭialmi ah ni zong a chuak ngaimi cu zei si ti ahcun a poi kho tuk ti hna nan thok cu a poi kho tuk ngaihchia tuk a si hei ti le lungrawk tuk a si thawng a ṭha tuk thawngpang ṭha tuk a si ti pawl khan nan thok le maka kha media thawng thanh ning le ṭial ning a si hrimhrim lo ai tel lo thawng kha a si bak mi lawng khan thanh ko a poi tuk mi thil a si ahcun zei ruang dah a poi ti ahcun tahchunhnak ah a thi a thi mi kha anih a thi tiin ṭial law a poi timi kha nangmah chim ding a reltu pa a hmutu pa nih a poi tiah a thinlung in a kaan a chim dingmi si. Nang kha poi tuk ti a chimtu ding si lo. Nang cu a poi tukmi thil kha a sining tein tawifiang tein tling tein palh loin pu anih a ti ti law Bahchoh lung ka timi ah khan zeitik ah, khoika ah, zei ruang ah, cun uh, zeitindah, cun cu he pehtlai in thil zeidah a cang timi kha nang nih khan tawi tete fiang te palh lo bakin na ṭial dingmi lawng bak kha si. Cucaah cun Laimi nih media thawng kan thanhmi vialte hi Laimi thawng nan kan pek ning cang hi kan media dirhmun a niam tuk zohchia tuk si ningzak tuk si. A poi kho tuk ti rumro ni chiar zing chiar nan kan thanhmi le nan kan reltermi cu din media right le media dirhmun in rammi kha carel kha ca nan kan relter lo thawng nan kan zohter lo. Cun hi cu a poi kho tuk ngaihchia tuk a si ti le thawngṭha tuk a si ti kha na thawng ah khan i tel ti hlah selaw ngaih a chiami thil kha a dikmi te khan tawifiang tein ṭial a si lo si le chim colh ko. Cun nangmah nih chap hlah. Cun atu lio raldoh lio cu thawng hi a zapi tein thanh awk a si maw si lo. Kan ralkap pawl hna khoika dah an um le an caah ṭih a nung maw timi kha kan ruah piak law thawng vialte hong kan thanh duh theng hlah u sih hong kan thanh duh theng hlah u. Cun careltu le zapi zong ruahnak pek kan duhmi hna cu thawng hi thawng vialte theih i tim hlah usih a hau lo. Kan rian a si lo. Laimi cu raldohnak thawng vialte hi ni chiar in ka theih theng lo ti bantukin mi kan hal. Cu pinah ralram thawngpang hrim zong kanmah zong nih heh tiah kan hal hna. Ralkap rianṭuantu hna zong kha zeitin thlen an si, khoi thlen an um, atu kha tiah a chung i an ṭhut dir ning vialte zong kha theih kan duh le kan hal hna mah kha kha rammi zong nih hin khakha kan rian a si dih theng lo. Thawng a cangmi vialte zong hi kan theih dih theng kha a hau thu lo. Kan theih lo ruangah hin dernak a hmang hlah usih, thachiatnak a hmang hlah usih. Kan hawi ramdang pawl ral an do tuk ve ko vawlei cung ral vialte an do cio ram miphun pakhat nih ral an nei viar ral an do Kachin Karen kan unau hna le bang cu kumpi kum sawm kum 70 ral an do. Ralram i thil a simi vialte kha ralkap pawl zong nih an thanh lo an chim lo a hau lo. An media vialte zong nih khan an miphun ralkap pawl kha a thi a lomi le an tonmi vialte zong kha an va hal dih kher hna lo an thanh lo ma kha. Rammi zong nih khan an konglam kan thei lo tiah lungrethei in um lo ma kha anmah le kap in ṭuanvo latu an um ko. Chim phuannak nawl a neimi nih a caan a za a herh an timi an chimmi kha a za. Nih Laimi cu ral kan dohnak vialte hi innchung tang thil bantukin Laimi vialte nih kan hmuh dih cikcek kha kan i tim le kha tikah kan re thei tuk. Laimi vialte kan ral doh ning le vei hi. Cucaah media rianṭuantu pawl siseh, zapi zong nih siseh, media he pehtlai in kha kha cu tindan bantuk hna, seminar ban hna khin van chim ding kha bantuk hong si le kha tiang tiang zong kha kai tinmi si thlu lo. A chim kho zong ka si thlu lo. Ka thei dih ka tinak si hrimhrim lo. Nain ka sia a rem lomi, ka sia a herh vemi hi cu media pawl le rammi nih zeimawzat cu khi kan ṭhen hai pah le kan fian pah a hau cang ko rua ti ka ruah caah khan te kha kan ruah piak ti kha ka duhmi si kai lawm. Hmm. Kan lawm tuk ve Upa Pui, a ṭha tuk. Khakha a luan ciami kum thum kum li in kan i thok ka tein ka hlam zungzal mi a si pumpak in na van chim ca bia i tong le hei chim ve ko ning law. Ziah media chen kan ti nain Laimi nih atu media hi media sullam ṭhutdir ning a basic namsam hmanh Thiam ka ti lo mu, thiam cu kan i hlat tuk. A basic ngamsam hmanh a fiang lomi nih zei ruang ah dah media an ti i caan ṭial lengmang ve hnga aw ti kha ka ruat i kan pa le nih maw kan u le nih maw ca tu chimhring tu nei peng nei usulaw ti hi ka saduhthah bak si. Le nihin ni tiang e si zeiti awk ṭha kan nei kho lo i tu bantuk i tlangpi biatlang tar zong a thiam bak lomi thawngpang ṭha bak si hi hei ti rak rel hrim na rel lo cun nai chir la hei ti hrawnghrang la tu na van chimmi vialte thawngpang chia si hei ti kan lo ko hei ti hrawnghrang i biatlang tar i catial hmangmi pawl cu kei cu media zong ka ti hna lo pumpak in mu kei cu media zong ah media ti tlak zong kan si lo pumpak hmur sau sawsawh pumpak ceihcum sawsawh ah khin ka ruah hna. Cuacun kan miphun zong nih khakha rak thei nan theih cio mi kha si ko i cucaah cun tuzan ah ka pa pui nih a van kan chimh caah khan bia le lam ai tong le ka hei peh sauh ve. Kha bantuk kha media ti ding an si lo, media ti tlak an si lo, media sin kha phan mi an si lo. Pumpak i pumpak ruahnak i a phunzai sawsawh mi, a tlok ciar ve sawsawh mi, ai sawh kalh ve sawsawh mi, hmuar sau sawsawh an si ma kha pawl kha media an si lo. Cuacun hmailei zong media te hna hlah u ti na tlak lo. Mi hmur sau sawsawh an si. Cucaah cu kha kha bantuk kha an ca zong rel piak hna hlah u. Cucun khi zei kan ti la na he a ruah zong hei ruat hna hlah u, an phei zong kau piak hna hlah u. Zei ruangah tiah cun khan nih khan thil thei lo tampi a kan hrawk. Kan society khi tampi a kan hrawk cang. Thil thei lo tampi kan um ve tikah kha bantuk i a zuangmi tampi kan um le tuzan ah hika kan u media lei ah kanmah Chin miphun ah bochanmi pakhat a si ve mi ka han pa pui nih a van khin chimmi kha a ṭha tuk hi i cinken hna usih. Kha bantuk i basic ngamsam hmanh a thei lomi minung nih ca nan ṭial tikah media zong i ti hlah u, page zong i tuah hlah u, nan timeline ah khan nan duh le nanmah page vei sawsawh khan ṭial ve cio u law khakha duhmi nih an rel la duh lomi nan rel lai lo. Sihmanhsehlaw media min i bunh ṭung website na i ve ṭung i kha bantuk caṭial kha cu kan miphun thang nan chiat tuk cang ti kha kei zong nih ka nolh ve. Siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Ka zeilo update thar kan deih si ahcun ka pa thong ka van sawm la le update van tuah lai cu khawh cun Siama Maili donghnak na kan tuah piak kho hnga maw? Na holh nai har tuk maw? Eh si ahcun ka hin pa thong nih update a thar a um si le van kan tuah piak lai i cucun Siama Maili nih kan caan kha donghnak van kan siam piak te lai mu. Seo, poi la ka lo. Se hika hin van rep ding te kha man um pa i ka duh cung min in vui hnih zakhat ve in a rak lutmi kha hika hin vai kan rak thlen cang ko thukung caah tiah na van timi kha kan kan rak hmu ko vui hnih a rak lut zakhat in vui hnih a rak lutmi kha kan rak thlen cang ko ti kha ka van chim ta duh. Cun Lal Thang min in a rak lutmi kha a luhnak min te lawng kha kei ka hmuh khawhmi si caah khan thaizing lei khan kan van remh khawh viar ko lai. Lai Kam Thang Phaikhua timi kha hika in kan rak remh ko ti te zong kha ka van chim ṭhan duh. Cun Pi Mang Hliang Fungkah kha hika Dr. Bawi nih a van ka kuatmi kha si i 50 50 a si. Cun hika ah hin comment nih a ummi kha ka van zoh chih ta lai i Hrang Lian Thang Rulbu zakhat Din Hmung Zephai zakhat hi cu ka bai cangmi si. Ka van thanh cangmi si i zahan zan ah khan Dr. Bawi nih a chim ai palhmi a um rua khate kha ka van van remh van remh ṭhan ta kam duhmi ummi ka hin siang siang cung min tlangpi siang cung min kan pa kha ti si le siang siang cung ti ding kha sui cung tiah kan rak thanh sual rua le siang cung ti tu in kan rak kan rak let ṭhan lai ti kha hika hin kan van rem ṭhan zan zan i kan van chim palhmi kha le kan chim palhmi cun nan khua hei ti maw cun pakhat khat nan kawl piakmi a um sual si khan cun atu theng i kan tuah khawh lo hmanh zongah khan message te kan rak ṭial u law cazin ah khan kan rak remh ṭhiamṭhiam ko lai timi te zong kha ka van nolh ṭhan ta duh rih. Tuzaan tho vialte caah kut lunglawmhnak kut beng ṭhan ta rih hna usih kan lawm tuk. Tampi zan chiat in nan van thawh lengmang ko kan lawm tuk. Miley caan seh. Australia update ka van tuah ta la pakhat te. Okay. No, siseh siseh. Chan Thin Thang Halkha dollar 100 kha se se lo kai lo me. Lo, kan lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Kha siseh, Siama Mailin nih zan kan caan a kan khar piak lai. Siseh, tuzing, tuzan caan ah vaurawng tlang ah a kan ṭhut, a kan lengtu ka zawn ah kan mikhual lian upa pui na cung lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh i keimah nih cun a voikhatnak vaurawng tlang kan hmuhnak si. Eh, kan i lawm taktak. Bia ṭha ṭha mipi nih kan thinlung ah kan i sehchih dingmi le thazaang kan lak dingmi bia dawhdawh bia ṭha ṭha forhfialnak lei in siseh tampi na kan chimh na kan ruah caah kan i lawm tuk. Hi hnu pin lei zong ah caan tam caan caan ṭha kan neih ṭhan ahcun caan zong rak kan pe rih ṭhan te ti kha hika an vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin hika zawn ah ramleng lei ummi ramhnih ramthumnak lei ummi nih hika zawn Thantlang lak ṭhannak ding caah tiin tilimnak caah tiin chawva nan rak sammi zong nan cungah kan i lawm kho taktak. Bawipa nih nan rianṭuannak tu ah a let in thluachuah in pe chin ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh i cu lawng si loin chawva lawng si loin hika zawn arfi borbor a kan petu a tom talhop tete na rak kan petu nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak pakhat cio nih nan kan pekmi a tlawmmi te lo na a van i fumtom dih taktak ahcun man a neimi ah khan aa chuah i kan i lawm kho tuk. Hi hnu zong rak kan pe chin lengmang rih ko u. Cun vaurawng kan page a kan share piaktu le a dongh tiang a kan zoh in comment a kan petu siseh view a kan petu vialte nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Nanmah nan kan view nanmah nan kan share piak ai vaurawng a ṭhu tu hi kan tha zong a tho deuh i a nuam zong a nuam deuh ti kha van chim ta ka duh. Cuti si ahcun thaizing lei zong ah vaurawng tlang kan au ṭhan hna lai khi tik zong ah nan rak kan zoh i nan rak kan cuanh cio nak lai kha ka hin kan in sawm ṭhan hna. Cuti si ahcun hika zawn ah kan mikhual siseh mipi a kan zohtu vialte thlahnak caah chun ṭha mang ṭha kan i cah hna lai i thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Kan orhlei kut kan thlir hna lai. Chun ṭha hna mang ṭha hna lo kha.